аҭоурых аҩреи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Владимир Леуан-иԥа Ацнариа диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку 62-тәи аихшьааларатә ҭҵаарадырратә сессиа. Иара илшаз аԥсуа филологиа ашьҭыхра, аԥсуа литература дырра, акритика, алитература аҭоурых уҳәа, уи иаҷыдангьы поетк, еиҭагаҩык иаҳасабала уихәаԥшуазар, абаҩхатәра злоу ҵарауаҩ, уаҩуп, ауаажәларратә усзуҩуп. Аԥсны шықәса рацәала, есышықәсатәи ҳҳәар ҟалоит, имҩаԥысуаз амилаҭ қәԥара есқьынагьы далагылан, амцабз даҩызан. Иара игәаӷьны ииҳәоз аҩыза аҳәара дарбанзаалак илшаӡомызт. Уи азыҟаҵара дук иҭахӡамызт, избанзар дани инаркны убыс еиԥш иҟаз ауаа цқьақәа дрылиааит. Зажәа ҭышәантәалаз ҩыџьа ргәы неибырхар инаԥхьаны аинаалара азыҳәа зажәа крылнадоз, зыбз хәшәыз ауаа абжьыуаа рҿы инагаз, урҭ иахьа уаха ирҳәоз Аԥсны лахьынҵа, аԥсуа изинқәа ртәазы иара зыҟаҵарагьы иҭахӡамызт. Иарбанзаалакгьы аԥсуа изинқәа зырцәоз, зҵаарак иадҳәалаз аҿы ҩыџьа-хҩык еидгылозар, раԥхьа идырцәажәоз Владимир Ацнариа иакәын. Владимир Ацнариа еизеиԥшны аԥсышәалеи урысшәалеи иқәгыларақәа, мамзаргьы иикуаз икалам аҟынтә иахьагьы уи зегь ҳҟынӡа имааӡеит, макьана хыԥхьаӡара рацәала иҭымҵыц ыҟоуп. Убырҭ зегьы еидкыланы хықәкыс ишьҭыхтәуп ҳәа исыԥхьаӡоит аԥсуа ҭҵаара институт азы, ауниверситет азы, иара инапы злакыз, иҭиҵаауаз, иахьазын хәарҭара ду зланы иҟоу, зеиԥшла аԥсуа филологиа иаҵанакуа зегьы еидкыланы рҭыжьра. Иақәнаганы исыԥхьаӡоит ихьӡ акамыршәра азыҳәа дахьынхоз иҩны аҿы Адҩыла, насгьы Аҟәа ақалақь аҟынтә амҩақәа руак ихьӡ ахҵазар. Владимир Ацнариа иваҳаргыло маҷҩуп иахьатәи еиҵагыланы иҟоу акритикцәа, алитератураҭҵааҩцәа. Убриаҟара аҟынӡа имҽхак ҭбаан. Уимоу, Урыстәылатәи алитература критикцәа, Урыстәылатәи алитература дырҩцәа теориала изыҟаҵо џьшьахәыс ирыман иара ихы дақәиҭны анемеццәа рҟынтә, аурысцәа рҟынтә, аԥсшәа рҟынтә иааигоз аҿырԥштәқәа дзыԥхьахьаз адунеитә литература адырра ахьааирԥшуаз. Ус анакәха, дахьцәырҳгалакгьы, ҳара ҳӡырнагоит иҩымҭақәа, ҳара ҳхаҿра аанаԥшуеит, иҵаулоу жәларуп, адоуҳатә ԥеиԥш змоу ҳакәны ҳҟалоит уи иҩымҭақәа зегьы еидкыланы иҭыжьзар. Хымш имҩаԥысуаз асессиаҿы иарбан 35 ажәахәқәа, еиҳараӡак ашықәс азы аинститут иамаз аҭҵаарақәа, имҩаԥгаз аконференциақәа. Дрыхәаԥшуеит, епопеиак еиԥш ишьақәгыланы ибоит. Уи ахы инаркны аҵыхәан ԥхьаҟа раарҭ. Владимир Ацнариа инапҩырақәа рахьтә аепос иазку аусумҭа, абас ахьӡын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Зураб Џьапуа асессиа иазирхиаз ажәахә. Рацәала иеилоу Владимир Ацнариа ирҿиараҿы аҭыԥ рацәа ааннакылоит аепикатә лагамҭа, аепос, аепикатә жанрқәа рыҭҵаара. Иара иажәеинраалақәа рхаҭақәа рҿгьы акырџьара композициала, ҭбааҭыцәрала аепикатә пафос, аепикатә пластика убарҭоуп. Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа уҳәа риепикатә рҿиамҭақәа акымкәа-ҩбамкәа аҭҵаамҭақәа рзикит. Насгьы аҭҵааҩы иалкаау хшыҩзышьҭра аиҭоит алитературатә епос зқәиаауа афольклортә, атрадициатә, ҿырҳәалатәи аепикатә традициа. Арҭ жәлартәи, автортәи епикатә рҿиамҭақәа реихылҿиаашьа, реизыҟазаашьа. Уи азы агәра ганы исҳәоит, Владимир Ацнариа адунеитә литературатә епос шидыруаз еиԥш, идыруан адунеитә ҿаԥыцтә епосгьы. 68 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, иналукааша ҳҵарауаҩ Владимир Ацнариа инапыла аҩыратә ҭынха акрыҟоуп, аха ари афонд иахьанӡагьы ишҳахьлац еиԥш, аҭыԥ иқәҵамкәа иаанхоит, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Акырӡа иҿыцу, аха традициатә, реалисттә хәыцшьа шьаҭас измоу аҵарауаҩ ипринципқәа иԥсабаратә кылашьа рныԥшуан иусумҭақәа. Иахьа, 180 шықәса хыҵра азгәаҳҭо Владимир Леуан-иԥа Ацнариа ибаҩхатәреи итеориатә лаԥшҳәааи рымҽхаки рнырреи егьа иҭбаазаргьы, урҭ аҩныҵҟатә мчхара дуи аҿҟьарҭа ӷәӷәеи ирызҭоз раԥхьаӡа иргыланы амилаҭ цәанырреи амилаҭтә хьааи ракәын. Алитературадырҩы, акритик нага, аԥсуа филологиатә ҭҵаарадырра, аестетика ирзааиртыз амҩақәа, аиҿыхырҭа ҿыцқәа, насгьы урҭ ирыбжьеиҵаз амаакырақәа хазы иналкаан ахәшьара зҭатәу цәырҵрақәоуп. Ацнариа хазы иго авторцәа, аԥсуа жәа зҟазацәа, арҿиаҩцәа иреиӷьу рҩымҭақәа рзы имаз ихатә гәаанагарақәа, ианалитикатә лкаақәа бжеиҳан амилаҭтә ҳәаақәа ирҭыганы, адунеитә литература аконтекст иадкыланы иаҿыбаан акәын ишышьақәиргылоз. Аха иара убри аамҭазын, уаанӡа мҩасшақәа ишазгәасҭахьоу еиԥш, аҵарауаҩ ихшыҩзцарақәа зегьы амилаҭ дацԥашә, амилаҭ дунеихәаԥшра асистема иадҳәалоуп. Аҵарауаҩ Владимир Занҭариа иқәгылараҿы дазааҭгылеит иара дызлахәыз хҭыск. Еицырдыруа специалистцәа Гаспаров, Гончаров, Кожинов, убырҭ абри аусумҭа иахцәажәеит, избанзар, заанаҵы ирзишьҭхьан иусумҭа. Аиаша азыҳәан, са сызлаԥшыз аицәажәара, абарҭ аспециалистцәа дуқәа ахьтәаз, иқәдыргылоз азҵаарақәа рҭак аҟаҵара мариаӡамызт. Ҷыдалагьы Гаспаров иажәа, иқәиргылоз азҵаарақәа даара иџьбаран аусумҭа ашҟа. Избанзар, ажәеинраала еиҿартәышьа атеориа шаҟа иуадаҩу, шаҟа ихьанҭоу ара итәоу аԥышәа ду змоу ауаа ижәдыруеит, аха убыс аҭакқәа ҟаиҵеит, убыс инҭырҳәцааны аҭакқәа риҭеит урҭ аҵарауаа иқәдыргылоз, угәы ҭыԥраауа ҟалон. Уи иаҳәо, иара, дара даарываҟәалоит, џьара-џьара иаарымеикуа аҟынӡа убарҭ аспециалистцәа дуқәа убыс дцәажәеит, аилыргарагьы даара пату ақәҵаны имҩаԥысит. 1970 шықәсазы иҭыҵыз амонографиатә усумҭа «Шьынқәба ирҿиара, алирика, аепос, апоетика» шьаҿа ӷәӷәоуп, шьаҿа ҿыцуп ҳмилаҭтә литературадырратә хшыҩзцара апрофессионал ашьақәгылара амҩаҿы. Уи ус шакәу азгәарҭахьеит алитератураҭҵааҩцәа рхатәрақәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа. Аҵарауаҩ аҿырԥштәы рацәа анализ рзуны, аамҭақәеи адунеихәаԥшрақәеи реинырра амаӡақәа ҭаԥшыхәны, аспект рацәала иҭиҵаауеит аԥсуа литератураҿы алирикатәи аепикатәи хырхарҭақәа ржанртә еизыҟазаашьа апроцесс. Ари амонографиа актәи ахы азкуп аԥсуа поезиаҿы алирикатә хаҿсахьа ацәырҵреи аҭышәынтәалареи. Аҩбатәи ахы аҭоурыхтә фырхаҵаратә ашәа аҟынтәи ҳаамҭазтәи аепикатә поема аҟынӡа амилаҭтә поезиа знысыз аеволиуциатә ҿиарамҩа аҷыдарақәа разҟазшьагәаҭара. Ахԥатәи ахы акәзар, уи хьыӡҳәала Баграт Шьынқәба ипоетика аҷыдарақәа, ихаҿсахьақәа рыпластикатә гәылҭәаара амаӡақәа раарԥшра, хьаҳәа-ԥаҳәада ралкаара ауп изызку. Зыӡбахә ҳамоу ари аусумҭа ахыркәшажәы аҿы автор иаликаауеит аԥсуа поет, аклассик ирҿиаратә хаҭара, истиль, ихәыцшьа ҳәаа ақәызҵо аҟазшьақәа. Органическим свойством Баграта Шинкуба лирика является повествовательно-пластический склад художественного стиля, обусловивший его естественный переход к эпической поэзии. Абас азгәеиҭоит аҵарауаҩ. Ашаеҵәа даҩызан, ҳаԥсуа интеллигенциа днарылагылеит, иҳәеит аҵарауаҩ, алитератураҭҵааҩ, акритик, апоет, аиҭагаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа академиа алахәыла, ауаажәларратә политикатә усзуҩы Владимир Леуан-иԥа Ацнариа. Ашкол шықәсқәа раахыс дыздыруаз, аамҭак азы аус ицызуаз, аиҩызара ицназгоз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа. Иреиӷьыз ишықәсқәа раан шаеҵәаҵас дгылеит аԥсуа литература азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан. Ус иҟан ибаҩхатәра, убас иҟан ихшыҩҵара. Сара ҳамҭас исҭоз ашәҟәқәа «Ахшыҩҵара ҵнариа» ҳәа акәын ишрықәсыҩлоз. Абаҩхатәра змоу ауаҩԥсы зехьынџьара иныԥшуеит. Убас алитератураҭҵаараҿоума, егьи апоезиаҿоума, аиҭагара ус аҿоума, апублицистикаҿоума, ажәлар ахьтәоу дҩықәгыланы, иабду Ҵнариа Сеидыҟ ҳәа зыхьӡ-зыԥша ӷәӷәала инагаз ауаҩԥсы иеиԥш, убас ацәажәара илшон. Иара имариамызт иԥсҭазаара, инысымҩа. Ари уажәы нас иаҳҳәоит, ишәҟәы ибӷьшәа ҭыжьтәуп ҳәа. Ҳәарада, усоуп, уи егьымариаӡам даараӡа. Ишахәҭоу еиԥш аиқәыршәара, ишахәҭоу еиԥш ихәҭоу ажәа ацҵаны. Аха иара изку ашәҟәы аҩра, дызнысыз амҩа ҽыҭ-ҽыҭ азгәаҭара, уи имариа усым. Ҵнариа ганкахьала ари драматә фигуроуп, трагедиатә хаҿсахьоуп. Убас еиԥш иҟан аҵыхәтәантәи 10-15 шықәса иара иԥсҭазаара. Уи анапыдара ныԥшит, уи агәамбзиара ныԥшит, уи ҳҭагылазаашьа аныԥшит. Аха хадара змаз ишәҟәқәа рыҩрааны, егьи икандидатская диссертациақәа ҳәа иҟаз, ҷыдала докторская ҳәа иҟаз анихьчоз сара салахәын, нахьхьи Москва убысҟан, иара итема аԥсуа жәеинраала аҩра, аԥсуа жәеинраала аструктура, ашьақәгылашьа иазкын. Ари иахьа уажәраанӡагь даараӡа иуадаҩу акоуп. Нхыҵ Кавказ иашьашәалоу акгьы ыҟаӡам. Абас аурысқәа, анемецқәа рҟны ауп иаҳа иахьыҭҵаауа иахьыҟоу. Убарҭ рышьҭа дхыланы иара иаԥиҵеит ԥсра зқәым аусумҭа. Исгәалашәоит, убра иазкыдызԥаауаз ауаа тәан, иқәгылон аҵарауаа дуқәа, иара уажәы-уажәы ажәа рымеикуан, ажәа ирҭон, иахьиқәшаҳаҭхоз ыҟан, иахьиқәымшаҳаҭхоз ыҟан, аха идыррақәа убасҟак иҵаулан, абас иаабжьагалан ииҳәоз аҿы, нахьхьи анемец литератураҿы, дырраҿы иҟоу ккаӡа уаԥхьа ицәыригон. Егьи даҽа моментк аан Урыстәылатәи алитератураҭҵаараҿы иҟоу иккаӡа уҿаԥхьа ицәыригон. Убас, убас. Иара инапхгаҩы аҵыхәтәан дизгәдууны иазгәеиҭеит, ижәбеит, иҳәеит, ари ауаҩ заҟа дазыҟаҵоу, заҟа дҳараку, заҟа абаҩхатәра имоу ҳәа. Аҵарауаҩ ҳџьынџьуаҩ Маҳаинур Паԥҳа асессиа иазлырхиаз ажәахә азкын Колхида Омар Бегәа иҩымҭақәа рҿы. Иара иаԥхьагьы Феҭгьери, Шәануа Феҭгьери далацәажәоит ари, уи имаҷны далацәажәоит, аха Бегәа Омар иԥсҭазаара иалаҵәоит абри Колхида ажәа. Убас иалаҵәоит, иҟаиҵоит иара Колхида иазку ажәақәа иҭиҵаауеит, ранализ ҟаиҵоит етимологиала иаанаго егьырҭ ажәларқәа рҿы ишаау. Нас атопонимқәа, аетнонимқәа, иара Колхида ахьӡ ахьынтәаауа, нас ари аҭыԥ, Колхида адгьыл, уи иазку егьырҭ ажәақәа, уи иазку ажәабжьқәа, убарҭ, ишԥарҳәо, ашәҟәы ԥшьақәа рҿы ишаҟоу, аҳәамҭақәа рҿы ишынхаз, егьи урҭгьы иааирԥшуеит. Уи анаҩс аҭоурых аҿгьы ишыҟоу атәы ааирԥшуеит. Иаҳбеигәа Омаргьы, Феҭгьеригьы, егьырҭ атәымуаа ирыҩқәазгьы иацҵаны иалацәажәоит. Зны аԥсуаа, егьырҭ кавказуаагьы раԥхьаӡа Анатолиаҟа ицазшәа, ицаны, уа инханы, ари ацивилизациақәа раԥхьаӡа иахьшьақәгылаз аҭыԥқәа рҿы ицаны, бырзентәыла иҵәаны, Египт иҵәаны, урҭқәа дрылацәажәоит, нас ихынҳәызқәа роуп ҳәа изҩқәоу ауаа ауп иҳәеит. Иаҳҳәап, абри палеоазг рҳәоит, азга, азига рымҳәо, аԥсуаа рзы азыхәцәагьы, ҳара иаҳзеиԥшу, адыгьааи ҳареи иаҳзеиԥшу етноним ас етнонимуп, азы, ас, аз, азыга, даргьы макьанагьы адыгьаа ҳара ҳзыҳәа аԥсуаа рзы азыга рҳәоит. Абри палеоазг раԥхьаӡатәи азыгаа роуп, аԥсуаа роуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Абри Амшын Еиқәа акәша-мыкәша ицаз, ажәытә бырзентәыла ицаны ацивилизациақәа шьақәзыргылаз, дара Кавказтәи, Колхидатәи палеоазгаа роуп ҳәа ахыҵхырҭақәа иануп. Убарҭ ааирԥшуеит. Хымш имҩаԥысуаз аихшьааларатә сессиаҿы аҵарауаа абызшәеи археологиеи аҭоурыхи аетнологиеи рызҵаарақәа ирызкны иҟарҵеит еиуеиԥшым ажәахәқәа. Излеиҿсырԥшуа аматериалгьы раԥхьаӡа еиқәыршәаз аԥсуа вариант, Нарҭ Сасрыҟәа 99 ириашьцәа иҟоу, нас Нарҭыраа ахьӡуп, абазақәа репос, абаза бызшәала иҩу, убырҭ ирымоу аҷыдарақәа. Нас ара иҟалоит иҵегьы ажәаҵарқәа ирызку аԥсуа бызшәаҿы, нас ажәа ҿыцқәа рышьақәгылашьа иазку. Убас иҵегь ҳазыӡырҩран ҳаҟоуп, ара аинститут аҟны иҟоуп адиалектологиа ҟәша, убра убырҭгьы ажәахә бзиақәа ҟарҵараны иҟоуп, сгәы иаанагоит, зегьы қәҿиарала имҩаԥысып ҳәа, аинтерес зҵоу, ажәахәқәа зегьы идырмазеит, иахьынӡаздыруа, ари абжьарак ҳаицәажәарақәа рыла, иахьа Анцәа иџьшьаны иалахәугьы азыӡырҩырц иааизгьы рацәаҩуп, аҿарацәагьы азгәасҭар сҭахуп, аҿарацәа ауниверситет аҟынтәи, нас аспирантцәа убырҭ абра иалахәуп, иазыӡырҩуеит, аринахыс раԥхьаҟа русқәа рзы ихәарҭахап ҳәа сгәы иаанагоит иахьа имҩаԥысуа зегьы. Ҳәарада, уи есышықәса иҿыцу шықәсы рацәала ҳҵарауаа имҩаԥырго аԥшаарақәа ирылҵшәо аартрақәак аланагалоит ҳмилаҭҭҵаарадырра, ҳадгьыл иҵоу абеиара иаҵаҵәаху амаӡа аартра акрызҵазкуа усуп ҳҭоурых арбеиара арҭбаара аус аҿы, уи азы аԥхьаҟа иҟаҵатәу, имҩаԥгатәу аусқәа акыр ирацәоуп, иҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба. Михаил Ҭраԥшь, раԥхьаӡатәи аԥсуа археолог, 100 шықәса ахыҵра иазкны жәларбжьаратәи аконференциа. Уи аматериалқәа рҭыжьра, уи иусумҭақәа хә-томк еидкыланы рҭыжьра. Иара убас аԥсуа бызшәадырра азеиԥш проблемақәа иҟоу рыӡбара, иахьатәи аҭагылазаашьа ақалақь аҿы, ақыҭаҿы аԥсуа бызшәа иамоу анарха, амҽхак, ауашәшәырақәа, егьырҭ абызшәақәа ирҿыԥшны ҳахәаԥшуазар, иаҭахны иҟоу абызшәа аиқәырхареи аихаҳареи азыҳәа, асахьаркыратә литература мацарала, кьырхәаԥшрала акәымкәа, даҽа знеишьак, ԥсихологиала, даҽа зыҟазаашьак иақәнаганы иҟаҵатәу. Иаҳҳәап, аҭагылазаашьа иахьатәи ақәра рацәа нызҵоз аԥсуаа роуп ҳәа анырҳәоз аамҭазы, иахьа уи ақәра маҷхеит. Ҿаԥыцтәи ажәабжьқәа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Ҵыхәаԥҵәара змам аԥсуа фольклор ҳәа иаҳҳәоз маҷк иуашәшәырахо иалагеит. Убырҭқәа рҭагылазаашьа, афольклор, аетнографиа, абызшәа, зеиԥшла аҟазара зегьы аҭагылазаашьа аазырԥшуа ахырхарҭақәа ҳаманы аҭҵаарадырра усура ҳаҿуп. Иара убас еиԥш иазгәаҭатәуп аԥсуа, Аԥсны аҭоурых атәы зҳәо Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәымкәа, анҭыҵ, егьырҭ абызшәақәа дырны, ҳара ҳнапы ахьымнеиц архивқәа рҟны ишьҭоу аматериалқәа ԥшааны, ихаҭәаам аԥсуа ҭоурых ахарҭәаара, азыҟаҵара зызҭаху аҿар раҵаргылара, акадрқәа реизырҳара, ус зеиԥшла акәымкәа, азыҟаҵара амаӡамкәа Аԥсны аҩныҵҟа мацара Аԥсны аҭоурых ҭысҵаауеит ҳәа уалагар, уи хажьагоуп. Убри аҟынтә, ҳара иаҳҭаху дырны, ҳӡы рызго, ҳара ҳжәытә ҭоурых аазырԥшуа ахырхарҭақәа. Иахьаҵкыс уаҵәы иаҳҭаху дырны иақәнагахаша ауаҩы иааӡара напы аҳаркыроуп. Убысҟаноуп аԥсуа ҭҵаара институт ҳәа уҳәартә еиԥш азеиԥшла иарбан хырхарҭазаалакгьы аҿы аус наӡахарц азы иақәнаго. Уацәымҩашьо агәра угартә иҟоуп акыр шықәса ҳҵарауаа имҩаԥырго аҭҵаарақәеи аԥшаарақәеи ирыбзоураны ҳмилаҭҭҵаарадырра есышықәса ишаланагало аԥсуа культура аизҳара аус аҿы акрызҵазкуа аартра ҿыцқәа. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза ТВ. Рхарҭәааразы ианиҵаз аҳәоуқәа.